Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size köpeğimi göstereceğim. Evet, köpeğimi göstereceğim. Allah belanı. Ya yürü git lan. O tuğlayla savaşıyor bak. O tuğlayı aldı bak. Tuğlayı aldı lan. Tamamdır. Şimdi size dünyanın en rahatlatıcı, en güzel, en şirin, en minik hayvanlarını ve dünyanın en rahatlatıcı videosunu göstereceğim. Hazır mısınız? Ben hazırım. Siz de mi hazırsınız? Evet. Hazır mısınız? Bir dakika. Şu gördüğünüz siyah şey benim küçük kara incim. Adı kara inci. Bir de şurada koyun arkasında beyaz bir tane var. Onun da elmas. Burada bu var. Devasal bir şey. Burada da bunlar var. Evet. Şimdi ilk önce ne yapalım diye düşünüyorum. Ben de bilmiyorum. Küçücük gözüküyor orada. Bugün size köyü mü dolaştırsam acaba? Bilmiyorum. Oha. Oha. Çıksam mı acaba? Çıkıyorum. Vazgeçtim, çıkmıyorum. İşte köyüm. Bir de balkondan göstereyim. Tenliyim pembe. Büyük bir göl oldu. Gölet. Orada deniz var. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.